iti tunggal pitik ki puso, kadagur uray ng istorya. Welcome iti detay programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testimony ki pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Anya ka diti plano yo kendindo Benilda. Plano nga, anya, Papa? Ti relasyon niyo Papa? Lumaklagaya kon. Ket kahit ko kumamat natalged ka ni ti sidong ti agbali na pamilyam. Sakbay nga ikitem ko dagiti mata kita agnanayon. Wala, anya daytan nga ipagpagayo. Kaya't ko makita kumapay dagiti agbalin nga apok. Agbay may isa ka nga anak mi iti daydinam. Anya nga ro ti mabalin ko, nawan pa'y matibagbagan ni din tungag kasar kamin. Sika ti mangibaga. Anya? Ay, kasla mabainak matamangirwangan iti dayta abanag, Papa. Wano, saan ba tanapod no ka? Saan ko nga amuha? Saan ba't siguro adagas no agdamag ka no anya ti plano na? Pudno mat kiti. Kaya't kumatan ti madan ni ti pamilya. Kasa anak mat nga umupubing. Pudlumad, kanun tupay ang mapanunot yo ti agasawa. Hinton saan kayo na maagdaan ni ti anak? Naglaw ko man ang may kulkulong ka, sipod itay sang sagpot ta diti opisina, Belinda. Anya? Natula amin ang pagmadlaw mo. Ada ka di parikod mo? Wano, ada ka di sakit mo? Awan. Apay nga ron. Pampanunutak lang ti sitwasyon may kandindo. Apay, nagapa kayo ka di? Saan? Kat, anya nga ron ti may papankan din do. Kinapudno na prima. Kaya't kumatan ti madani ti pamilya. Anya? Naipalagip ngamin ni papadayta kanya. Kat, kunakmat, kasano makiasawa Kat awan mat matakdakamat ni din maipapan iti dayta. Anya? Kinapudno na. Umapapalak kada kayo kan gari. Nukas day nga umayak iti balayo. Kat nakaragragsak kayo, gapu kadagiti nagbibibungan nakyo. Anyan? Agsarita kayo Damagem no anya ti plano na. Saan aga po tagapuraak? Ngam, kaya't ko lang maamuan no niya ti plano may papan kadata din do. Anya di kat masawan, Benilda. Kaya't ni papa makita pa'y kumamat dagiti agbaling nga po ko na. Anya? Dindo, kaya't ko kumamatan ti mangbukal iti pamilya. Benilda. Ngam, marik na kakaslawan planom amang ikalnay sa kanyak. Kwa, saan na dayta? Ngam sa anak pa anak kasagana. Kaanon to pa'y? Saan tang umupubing din do? Kan may sa agpada tamatan nga daan trabaho. Saan matamalabas dayta? Kanon to pa'y? Inton saan ako nga agsikok? Kan saan ta nakabailan nga isa ka dagiti agbalingan nakta? Kasta ka di? Umapapalak ka dagiti kabatch ko. Adami ng pamilyada, kan anak da. Diyak kaya't nga igasang-gasa ti masakbayan. When nubiyag dagiti agbalin nga nakta. Nagrunakin ka. Diyak kaya't nagrigat ka iti danak. Sa anak mat nga agsapsapol iti nagarbuwa kalay sa kan panagbiag. Benilda. Di magkalak manipot iti nakurapay a pamilya tinto. Naruwa makitirikat. Dayta nga rudkat. Diyak kaya't apasaran mat dagiti anak ko tinapasarak. Okay. Maudi nga rot asaludsod tinto. Kaya't ko asong bata na kumaitipod no. Oh, anya dayta? Talaga ka di nga ay ayatan nak. Wano anya.
Anyamat ka dita sa lunsod mo. Manuatawan ng agayan ayat ta. Saan mo ka di pa naritnawan no napanagnakan tinapudnukan ka? Apay nga ron. Simple lang, di kayat ko pa nagbiag. Tinapatag, katkatuwa ka to. Nagdumat tayo di panirikan, Benilda. Kas na kunak, sa anak pa anak kasagana. Kan sa anak a kontento iti kastila nga kita ti biyag. Tanapadasa kong tinagrikat. Anya, Pangasim. Ikan na kumapa iti panawan ang mga sagana iti amin. okay. No, dahil tadi kayat mo. Katamok matan. Benilda, Saan ka napod no kanyak? Sayang ti ayat nga impay ko ka. Benilda, Benilda, mabitlang! Benilda! Saan na mental talagpay? Apay di nagmawatan. Benilda. Iso day tanti ibagbagat kang kadindo, pare. Nakagura lakit din. Di na kami maawatan ni Benilda. Ang kasanon Noon niya? no panawan na ka. Anya? Apay ngamin kunak manen. Isupay kit din a babae, ti mangiriing keng ka iti day ta abanag. Sa anak piyang ron na kasagana, pare Hoben. Anya ngamin a panagsagana ti kayat mo ama pasamag pare. Dahil nakasagana kami kuman amang ibaklay iti responsibilidad mi nga agpamilya. Anya pay ngamin ti sa pulong aya. Agpada kayo mat. Nga na talgad at trabaho na. Wen, ang sa anak a kontento. Anya pay nga rod ti sirsirbina day ta panagsagana. No mapukaw mumutan ni Benilda. Anya? Panagkunak pare din do. Si katisan ang makaawat kini Benilda. Sayang, tinagbayag a relasyon nyo. No agbanag nga awan. Aglib ka, kunam? Wan prima, Kalaat man dito pangatag mo. kayat ko lang ti makailiw-liwag. Anya nga min tinapasamak kada kayo kandindo. Nagapa kayo? Saan? Nasaysayat siguro na umadayo ak ura pagbit lang. Maburbur siya anak kada kayo. Prima, no agdamag ni dindukan ka. Ibagam lata na nagliwag. Katwan anya nga rod ko matibaga. No saludsudan na no napanak. Ibagam asaan mo nga amo. Si kamot gayam din do, sumrek ka. Tata, ni Benilda? Kasaritak ko ma. Binilda ko nam. Awan barok. Ne, saan ka di pa asimangpat manipod iti opisina da? Hindi. Saan ka diya nagpakada keng ka? Nagpakada ko na ayo, tata? Apay, napanan na. Nagpabagyo mo titi agsapa. Anya? Nagpabagyo ko na ayo? Wan nga rod. Saan ka diya nagpakada keng kaya? Saan mo nga mo di papan na? Saan ko nga mo, tata? Nagapa kayo ka di. Nadasan nyo ang nagkinawatan kini Benilda. Adalang basit asan nga nagkinaawatan, tata. Amuyo ka din o sa dino iji bagyo ti address na? Ay, saan ko nga mo barok? Tay di damagag. Saan na kapagkadanagan kung nanamot lang. Sige, tata, agyaman na ka. Awawagak namin. Ngim di nasungbatan ti cellphone na. Saan naknanudan ngagbayag? Pagpatuloy akong tata. Apay ngamin aya. Anya ti sanyo anak kinaawatan nga kayan ayat. Di na ngamin maawatan, mama. Gaputan jak pinatgan ti kayat na. Nakuna namat yan. Asaan ko kanong ay ayatan. Anya ngamin ti kinitaw na. Ibagbaga ng harod akayat na nagsimpa kami. Takayat na amabukal ti pamilyami. Iti ababa asarita. Kayat na ngagkasar kayon.
Kas na nga rod, mama. Apay ngamin, asaan mo pa'y akayat? Akasam day ta. Isupay ti mangi darira kiti day ta abanag. Sa anak ti anak kasagana, mama. Anya? Agamakag. Amangan mo diyak maipaay ti kasapulan ti pamilyak. Kaya't ko isaganak pa'y. Basit lang nga na panahon ti kidkid dawag. Ngam di nak maawatan. Porque saan mat nagsapsapol iti nagarbo apiyag. Umatlagayam. Diyak kaya tapasaran ti pamilyak ti rigat. Iso akinid daw ko kankwana. Nga ipaayan na kumapa iti basit a panawen. Ngam, nakaguramat ten. Saan ko kanun nga iayatan? Ta saan ko akayat nga ikasar? Apay kat nga bin Sa anak pi anak kasagana, mama. Kaya't ko piti agurnong. Ang banya pa'y nga rotiurno ngam itakat pinmanawan. Nabayag kami nga agayan ayat ka ni Binilda. Saan namot nga tanga aramidan dayta, mama? Saan ka diyan ay bagakon king kapare? Amangan, no panawan na ka. Pimayson. Diyak makontak ti cellphone na. Hindi na kontak ko. Di na sumbatan. Karin-cancel na ti awag ko. Awan nga roden Nagbayag kayo nga agayan ayat. Nakurang a 10 years. Nagbanag matlagaya makastoy. Sorry, pare din to. Ibagaking ka dayto Adaking ka ti basol. Para matlahan kada kami ti pampananutag para open. Wen, kasta nga rod. Anya pa ita. Kasanon, no saan ang nagsubli. Agsublimat siguro. Nagpasugnod lang day jay. Nga ta? Kasanon, no saanan. When no, agsubliman, makisinang king ka. Saan ang mabalin pare? Ay ayat at una ni Binilda. Ay ayatom ko na. Apay nga rod adi mo pala ikalay sa? Di baga akong tirason pare. Awan, pare din do. Saan mo amasulbar ti parikot mo, babaan iti panagbartek mo? Alam kit di ti address na iti amana, tasurutem. Siyak ti masayangan iti nabayag nga ayan ayat kyo. Anya ka diti ibagam kanya. Tadito'y pa'y restaurant ti kaya't mapagsaritaan ta din do. Prima, isi ka ti best friend kan katrabaho ni Binilda. Amok. Ado ti ammo maipapan iti gayem mo. Anya ti kayat mo asawan. Amok nga ammom no sa dino tinapanan na. Alawan, saan ko nga ilibak kang ka din do? Napanijay bagyo. Amom ti address na panan na. Lading itag, unsa na anay baga. Agpaiso. No, agdwa-dwa ka kanya. Saan kalakman na nagdamag kang din akong kinasarita pa? Okay. Mamatiakan ka. Anya ka di at talaga tiraso na pimanaw. Saan ko nga mo? Basta tinasauna lang kanya. Nasakit tinakam na. Nasakit tinagam na kanyak. Siguro. Si kalaan ti makasumbat iti dayta. Anya amat ni Binilda. Di naknawatan. Mabalin na din nakanaawatan. Ngam di mo mat naawatan ti gayem ko. Sana balik ko man sumbatan na matiawag ko. Saan ka ngamin ang maawatan din do? Anya pa'y lat kurang. Saan mo akayat nga agkasar kayon kin Binilda? Hello, Binilda. O anya, agsublikan? Una yan adamdanang ni Dindukan ka. Anya nga agdandanag ako naman. Anya kumarason kat sa anak mo ta napatagkan kwa na. Anya? Sa anak nga ay ayatan ni Dindo. Kasano nga ibagamday takat nagbayagan ti relasyon niyo? Prima, saan amaala iti kinabayag? Anya? Uray a pagbiit lang ti relasyon. No ipakita kan ipariknam ti panagayat mo. Binilda. Masapul nga ipakita mi ti aramid. Saan lang nga sao? Anya ti kayat mo asawan? No ay ayatan nak ni Dindo. Umanugat ko man ang agkasar kamin.
Anya tirason, adi na kayat nga ikalaysa. May salaang tirason. Binilda, Sa anak nga'y ayatan. Kat napatpatagdan niya man nga arapaak na ngamsyak. Dayta tinalawag. kasano nga rudan? Agsina kamin. Ibagapkan ko na makikalay sa akon iti sabali. Anya? Makikalay sa at iti lalaki anak kasagana amang idatag kanyak iti altar. Binilda, saan ka kumaamang raba ka kasta? Sana ka mang rabrabag, prima. Kat dayta bagamkan ko na. Tinak magtanreribukan pa'y. Seryoso ka? Katuan? Sige. Paliwan tanto ti agsarita. Bye. Bye. Ay, anya dayto ang nagbanagan ti relasyon da din do ken Binilda. Nagbayagan ti ayan-ayat ta. Nagbanagpay akastoy. Wan papa, nagrender ako iti resignation letter ko. Kaladag ito yung plano man ako. Anya ka tindag ito yung aramidam. Sorry papa. Kayat ko lang timang lipat. Kasano ti relasyon nyo kan dindo? Awanan papa. San makmat ngamin nga'y ayatan. Kandiya. Nagpatinggalang iti sa uti karikan panangibaga nga ay ayatan nak. Ang Ngam kinapod no na. Ubaw ti panagayat na. Tadi na kabailan a panagnakan. di pa nang ikasar na kumaking ka, di kayat mo apang managnag na. Saan ka di akasta ko ma papa? Apay ngamin, at di kay nagsaritaan na naimbagday ta. Nagsarita kami papa. Ngam natangkan ti pangadang na. Di nak maikalay sa tadapay arapaap na. Anya? Sige papa. Agawid hak. Ngam umayk lang mangalay ti kanayunan akawas ko. Ta isupay adyak gatangan. Mangrugi akmat ni ti baro at trabaho kinton Lunes. Sige anak. Ngam ore asino, saan nyo kumang ibagbagaday toy ng runa kandindo. At ay suwa. Sige papa. Bye. Bye. Sorry, Dindo. Ngam daytoy siguro ti kasayaatan a mapasamak kadata. Tangay takrot ka. Kan ubaw ti panagayat mo kanyak. Ay ayatan ka, Dindo. Ngam apay analupoy ka. Apay adi mo matakdaran ti karing kanyak. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Sika kuman ti mangidanan kan kuana ti nagsaritaan mi ken Binilda. Anya nga min tinagsaritaan nyo iti gayam mo. Sina kanon ken Dindo kat makiasawa iti sa bali. Anya? Wan. Makiasawa kanon iti lalaki a nakasagana a mangikalay sa kinkuana. Among prima, dakkel ti panang babalaw ko iti gayam ko. Nagbalin at akrot. Iti pagrubangan na kas ulo ti pamilya. Iti panagkadkad na amang ikasaran ken ni Binilda. Pudno dayta. Kat no pudno a sumapulin ni Binilda iti mangikasarkan kuana. Awan maaramidan tayo. Aramidan ta ko mati amin. Tapno saan amarakrak tinabayagan a relasyon da, prima. Sige. Padasik manen a kasarita ni Binilda. Kat kasarita mo ni Dindo. Sige nga, Rod. Kastalaangan ti aramidan ta. Agyaman na agdasimang pagkaanak ko. Wan papa, ngam sa anak nga agbayag kas na ibaga kidi mawagat. Talaga ka di, agas tanti planum. Wan papa, Kasano ti relasyon nyo ken dindo? awanan papa. Saan ka di masayangan, iti kabayag ti relasyon nyo? Ay ayatak ni Dindo. Impaay ko ti awan ka asping na nga ayat. Ngam siyak. Di na kay ayatan papa. Saan mo la siguro anawatan, ti kayat na mapasamak anak ko? Papa, naglawag. Agpatinggalang iti sa uti ko na panagayat na kanyag. Anya? Tano na pud no? Ipakita na iti arami. Ti ko na adi pa'y nakasagana.
Sa anak mat nga agururay, wanog kalikagom itinarangay, wanog laplapusanan akita tibiyag. Anak, Agpada kami mat nga daanan itinatalgad a pagsapulan. Anya pa'y latpirukan na. Anya pa'y latimbaga na nga isaganaan na. halagat. Wada kumapay kundaway, ama ornos yun di amin. Aramidin nyo kuma. Saanan, Papa? Awan tumat la ang serpina. Kat no umay, tamok nga umay tumat na day agdamag manan kada kayo. Saan yung ibagbaga dagiti plano? Basta ti ibagayo, oras na nakabiro kak iti lalaki asaan atakrot, kan nakasagana ang mangikanlay sa kanyak. Makiasawa akon, kakayat kon ti maadaan iti pamilya. Mismo ang nagsarita kami ken prima. Amo na ka ti address ni Binilda di Ciudad ti Baguio. Saan nang amo? Ti baro a cellphone number na. Saan ko na makontak? Saan ko na nadamag pa'y pare? Kasano ang makontak ko kan kasaritak pare? Adda nga tapay sirbi ti panagsarita yo. Nawan tumot lang ti panggap mo ang mga ramid iti kayat na. Open. Kas iti nakunakon kin kaidi. Anya pa'y lang amin a panagsagana ti kayat mo ang mapasamag. Nga isot mang laplapad kin ka. Amang ikasaran kin kwa na. Mabuto nga. Anya, mabuteng ka. Sa anak pa nakasagana. Makahumaday ta nga ibagbagang pare. Anya nga min a panagsagana ti kayat mo. Simagpat ni Binilda, tata? Wan, ngam nagsublimot lang ni Bagyo. Di nakpaymot inawakan na nagsarita kami kuma. Di na kaya tamamuan ti sabali ng runa ka ni Dindo. Anya ka no talaga ti plano na? At ang pagtrabahuan na kano'y jay. Kasta ka di? Saan ko matamalabdan? Talaga akayat na nga daywan ni Dindo. Awan ka din pati tinabayag a relasyon da? Imbagak na ita. Libawang kanot sirbina ta isumudlaan di agay ayat. Iti na puno. Taubaw ka naman ti panagayat ni Dindo. Basol ni Dindo da ito'y tata. Sige tata, agyamanak. Bye. Abay, balasang ko. Awan ngarot no kastalaan. Awanin namnama. Ang makapagsinubian pa'y dagiti dua. Papanampay laang katrabien. Mapana kiji balay da Binilda, mama. Tapnoan niya pay laang. Kuna mo tapim manawan. Adalaan kayat ko adamagan iti papana. Ngamano abulan na napimanaw ni Benilda. Kansan ayawin aswas ng ti relasyon niyo. Isot ko na hindi nagsarita kami iti cellphone, mama. Matlagayam. Ngam kayat ko akasarita iti personal. Ket nunas ka na suruta kiji Bagyo. Aramidak. Saan ka nga tangag dadadaan lang iti panawad? Saan, mama? Amok. Nagpasugnod lang ni Binilda. Kaya't nakapapasan. Naibagamot kanyak. Ngaybaga na iti gayam na nga addan baro at trabaho na. Kat ijay pa yan bagyo nga trabaho. Kasta nga rod, mama. No kasta nga ron, saan mo na mabawing tirignada? Basta kasarita ka na saya at mama. Ket kayat ko. Personal a kasarita. Oh, si kabot gayam din dumarok. Sumar ka. Agyaman tata. Tugaw ka. Agyaman manan tata. Kanya ka diti maipay ko. Awon gaya mabitlang ta agpaisagana kiti kape. Saan tata? Agyaman langan. Sige, si ka di makam mo. Ngamanya ka diti maipay ko. Manubulanan nga awan ni Binilda. Katsipod na di na udi pa nagsarita mi idipin manaw. Saan na naulit di pa nagsarita mi? Kasta ka di. Diyak maawagan tata. Saan ko akaya ti agulbod? Simbang pati di, tanangalay ti daddo mga arwatan na. Tinkasapulan na tamang rugiin ngagtrabaho iji Bagyo. Kasta ka di tata? Wan, din dubaro. Kaya't ko kami nakasarita iti personal tata. Tadyak maten makontak ti baro a cellphone number na. Kasta ya. Kaya't no ada ka barbaro a cellphone number na.
Mabalin ka di ama-amuan? Sige, sige. Masya naking gadagad ko ang makapagtinawag kayo anaimbag. Masayangan na kitinagpaot a relasyon nyo. Ngagba nagakaslawanan niyaman na. Agyaman nak, tata. Cannot be reached mat, tata. Apay nga ay data tintin na number na kanyak. Nakasaritak pa iti kalabas. Apay nga ta. Angam, saan na bali, tata? Oray ti address na lang ko ma. Ladingidag barok, ngam saan ko ngam mo. Anya? Dahita ti san na anaitan kanyak. Kan di na kayat, ngayon Katingay opisina nga yan na, tata. Kastamad lang. Ladingidag, ngam saan na ngayon baga. Agyaman at tayo mawag ka, Binilda. Kumusta kan? Nasaya, Mat. Prima, gayam. Mayat nga rod ano kasta. Ket, kumusta ti trabaho? Awan parikot, friend. Nagimbag na gitipos ko dito, eh. Ha? Nay, apay, ayan mo. Saan ka tinataka dita bagyo? Anya, bagyo. Ada akong dito, Dubai. Anya? One friend. Kaano pay? 3 months ago. Anya? One. Kat, kumusta mat ni Dindo? Saan ko nga mo? Dandanin sa minalim nga aginom ko na ni Juven. Anya? Nasakit tinakam na iti adayon. Kun panang talikod mo kan kuana. Sorry langan. Saan nakmat kami nga ayatan? Agpatinggala ang itisaw. Awan mabalin, no kasta ti panagritnam. One friend. Kadnukas ka sa no? Makiasawag dito yan. Anya? At may sa Pilipino kan may sa foreigner nga gar-aram kanya. Kasta? Kat agpadadaan na kasagana amang ikasar kanya, no daklo nagkadakwada. Anya? O sige friend ha, baliwag tuman ang umawag. Oras man ang tipan na turog ko. Bye! Bye! Ay, at kaya mo ni siya abroad ni Benilda? Kasta mo ti inyawag kanyak ni Prima. Nga iso ka no matimbaga ni Benilda kung kuana. Ni Benilda? Ada ni Chedupay? Uwan ka no. Apay nga inaramid kanyak ni Benilda ti kastoy. Isot pa basulon? Wino babalawan? No apay nga inaramid na daytoy? Wen, Saan mo ababalawan? Tawan sa bali ang mababalaw. No saan asikamot laang pare? apay adinak maawatan. Maawatan na kamot. Anak kurang ti panagayat mo keng kuana. Saan apod no dayta? Inayat ko iti kastaunay ni Benilda. Ti kunam Kasta ti kunam. Ngam para keng kuana. Agpatingga ka lang iti sao. Dayta lang tiga po na nga inadaywanak. Nga insinanak kas kunana. Anya ti mabalin ita. Addan iti adayo pare. Ket saan nga imposible. Timbaga na kini Prima. Ano makabirok ijay tinapudno nga agayat. Ken nakasagana ang mangiksar keng kuana. Ket makiasawan ijay. Jak maaklon dayta, Juven. Nasken aklunam. Tayong palubos mo. Ama po ka mo ti babae ako nam ngay ayatem. Apayan, narabyan ka asimang pot, sakit na kainom ka. Basit lang mat mama. Oh, ba't sitlaan? Di mo tupay malintag tapan nagnamon. Okay aklang mama. Saan da ka pa kadanagan? Minalamlata na kasta ka. Nakainom ka. Maladaw ka sumrek, no daduma, iti trabahom kaput hangover mo. Kasi tinakunak. Okay aklang mama. Saan da ka pa kadanagan? No parikot mo, uno nasakit tinakam mo, iti adayogan ka ni Benilda. San amaala da ita, iti panagbarbartek mo. Makaala ka lang iti sakit mo dita. No mapukaw ko ni Benilda. Awanan ti sirsel biti biyag ko. Bartek mo la daytan. Si kamot lang ti aking basol, no apay nagbanag akasta ti relasyon niyo. Mama.
Sige, mama. Maturog ako. At dapat trabaho kintong pikat. Anyat makunam iti nagbanagan ti relasyon da dindo kan Benilda, prima. Awan san namnama ang makapagsinnoblian da, Ruben? Basol matlaan ni dindo ti amin. Awan at talaga ti parikot ken Benilda. Talag nalaunay ni Dindo. San kuman nga amo ken Dindo? Takrot ni dindo amang sango iti responsibilidad na. Ngagbalin nga ama, ken asawa. Saan kumat ang maawatan? At dapat na talaga da trabaho na. Dakkal mat ti sweldo na, tanangato ti posisyon na iti kumpanya. Uwan nga rod. Ita, pinanawan lakit nga rod ni Benilda. Katnupot no ti kunana, at danduan nagar-aram kan kuanay jay Dubai. Napintas, ken nasingpet ni Benilda. Saan nga adayo ang mapasamak dayta? Anyat pa nagkunam. Pudno nga ta, nga dan ije abroad ni Benilda. Aniya? Saan mo apat dyan ang nag-abroad ni Benilda? Kitno ka ano laeng, ang nagpabagyo ako nana. Uwan, ngam no adda nakasagana nga employer na ijay, saan nga imposible dayta? Wano, saan mat nga ije bagyo tinapanan na? Ngumkit di, nag-aplikar ije abroad. Adala amin ditan. No anyaman ti pudno, isulaang ti makaam mo. Ni nga Tata Dalmas. Ti ama na, ti kahit ko asawan. Anya nga ta, no mapantag damag king kwa na. Nakado ka manan pare dindo. Gusto daytan nga inom. Bayan naklang, Ruben. No di nakdanggayan, panawan naklatan ditoy. Saan ka panawan? Itulog kay di balayo. Saanan? Agawid ak tulatan. Adamat logan ko. Saan ang mabaling agmaneho ka, anabartek? Ang mga no, madisgrasya ka pa eh. Di nasaya-saya at tapno aggibusan ti amin ko. Bartek mo lata. Bayan naklang. Kaya't ko lang nailiwliwag tinagbanagan ti ayan-ayat mi kan Benilda. Unak na napudno kanya. Saan matgayam? Kastamat lang ti ibagbagana. Saan ka napudnukin ko na, pare? Ti kadilang saan ko ayaan nugot nga agkasar kamin ti rason apagkunaan na. Sa anak anapudno ken ko na, Ruben. Anya nga rod ti mabaling. No kasta ti pamati na. Jack maklon da ito'y, pare. Nasken nga apklo na. Tas ikamat lang ti nagkamtod iti ayan-ayat yo. Awan basol ko. Tapno di naknaawatan ti kaayan-ayat ko. Alawan. At da basol ni Benilda. Nga madamot basol mo, pare. Tas sigun nga rod kin ko na. Nagpatingga ka lang iti sao. Saan mo mapaneknekan? Babaen iti panangikalaysam kin ko na. Ikalaysap ko mamutket. Apay ko saan? Ay ayatek. Kadisot poon ti biyag ko. Ay, saan ko nga mo kada kayo? Ang panagkunak. Talagang agpatinggalaan nga dita, ti ayan-ayat yo. Nang runa, no makasarak nga agpaiso, iti mangikasarkin kwa na. Magagaran ka din para iti sumaralo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunupay nga episode, isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Awan, sa bali apabasulam. Tanong Amerisa na naimbag. Talaga asikat. Iba pabasol iti amin. Ore ka di matda kayo kat babalawendak, mama. Asino nga rod ti aking basol? Siya? Nicolas? Ni Andong? Mama, No Amerisan? Awan matan ti parikot mo. Tanakaadal kan. Adamat na talagad apag trabahwam. Santayo mat nga kurkurang. ngam saan pa yung umdas da ita? Ano isagana kung tibagik para itibangon na kapamilya, mama? Anya nga rod ti isagsaganaam. Kat pinanawan na kan ni Belinda. Saan ko ngayon pagarop? Ama aramid ni Benilda kanyak ti kastoy.
Apay adinak maawatan, mama. Agpada kayo kit di asa ada makaawat iti tunggal maysa. Kuma, give and take laang dayta. Nagtulagan nyo kuma iti husto. Saan ko matkan anak kasarita tapin manaw? Ita, adda ka nun iji Dubai. Daytan tirigat na ita. Mama, nagrabaw arason no panunutan ti panagsinami. Kalpasan tinasurok awalo atawen. Kasto lang tinagbanahagan ti relasyon mi. Maawatan ka iti dayta. Yung saan ka di pa'y ngamin nga umdas dayta akapaot ti relasyon nyo tap nagsimpa kayon. Alam bala, urean niya't ibagbagak. Awanan ti maramidan tayo, anak ko. Saan ko anam naman na masangay ka din do baro? Sa apel ako mata saan ka makadisturbo, tata. Saan man? Si Kagid di. Welcome ka mo titibalay nga oray di bay lang. Saan kami mo na nagbalbalyo king ka malaksik kini Binilda? Kwa, tata. Anya ka diti maipaay ko king ka din do. Abdalang kahit ko apan kayan, tata. Saan ko akayat sa bali at tao ti mangibaga kanyak. May baba ni di aniya? No pa'y best friend natin ang idaanon kanyak. Kaya't ko lang nga da kayo kumati mangibaga kanyak. Do. May baba ni di aniya? May papanitimbaga ni Binilda ken Prima. Ang makiasawa ka nun ijabro. Ay, pagkawanam la kuman di anak ko din do. Kaya Jocelyn, podno ha. Makiasawa ni Binilda. Isot ko na na. At kanong arod nagaramgan ko na foreigner. May isa ka ni diyan. Kasta kalakat ti panangisukat na kanyak. Kas nakunak pakawanam ko madi anak ko. Mawatak tirignam. Gabot kabayag ti ayan ayat yo. Nasakit da ito yung nagbanahagan ti relasyon mi, tata. Ngamasan mo kumangay dasal amin na pamabasol ita anak ko din to. Tasika tinakaigapuan ti amin. Di panagkadkad mo amang ikasargan ko. Impalawag ko mati makagapo. Apay adinak na awatan. Kurang kada kayo ti panagsari tayo anasayat. Wen, tata. Tay di magak asa anak pa anak kasagan. Di tan nagluksaw. Ket ko na naasaan ko nga ay ayatan. Nabayag matkid din ng bagbaga na kaniyak. Kanisumat ti kahit ko kuma. Makiasawan talumaklakayak. At kahit kumat amanamnama ti kinatalgad na apanawak. Maawatak met ket di. Ngayon mas maawatan na kuma. Ta saan ko akayat nga agrigat to. Hanggang masan ba't ngal almanan di anak ko ti aglaplapo sana na biyag. Isumat ket diti ko na kanyak. Ngayon sa bali ko mati kayat ko kumaama pasamak. Tay naging awa. Ken saan apasaran dagiti anak ko ti rigat anapadasak idi ubing kamipay kadagiti kakabsat ko. Dindo. Agya mo nagtimawag ka anak ko. Kumusta kayon, Papa? Nasayat mat. O katsika, kumusta ka matan? Kinagyaman ak na nakawag ka. Imay kami ni Tindo katada pinanag na kanya. Nasaum ka no kan Prima, makiasawa kan, itiagar arab kin ka a foreigner. Kasta? Oh, apay nagkatawa ka? Ah? Ay, awan, Papa. Apektado kaya matalaga timokong. Parparigatam ni Tindo, kaasimat. Basol namat lang, Papa. Ipagarot na nga saan ko akabailan nga isukan. Binilda. No talaga napod no, di panagayat na kanya. Saan nagkumapin ha, iti kalikagong ko. Apa nang ipanagnag na, iti kinapod no na. Kat kasanong arod, ulit kaasimat ni Tindo. Ambo ka na po noon ay kin ka. No, hindi, Juan. Awan makunak, Papa. Nadungo ni Dindo. Gentleman, may saba na tinagkurangan na. Rumbang kumangay ni kami ti kundaway na ngagpalawag kan mga rami di ti plano na. Nangikat din kay kuma iti panawan. Kuma? Hala, saan tayo napagsaritaan na ita, Papa? Saan ko ngay libak? Ay ayat ang unay ni Dinto.
Awan mo balin ko. No nakurang ti panagayat na kanya. Malagaro da, ganad ka dita. Saan nakapagdanagan, Papa? Nasimpot na kiti boss ko dito, eh. Wari na kayo, gan anak kayo mat dita. Kastapay, tawagak man mat ni Prima. Sige anak ko. Sige, Papa. Bye. Bye. Anya lagi din ti anak ko. Ang mawatag mat kitirik na na. Saan mat nga binim panagnak ni Dindo ti kinapudno na. Anyat kinunam? Inaklon mo ti Canadian nga engineer nga gar-aram kan ka? Wan, katnukas ka sa no, makiasawa ko ng kankwana. Aniya? Wan gayam. Kumusta mat ni Dindo? Ada ka din kasukat ko kankwana? Kasukat ko na. Wan, Kasano nga adda kasukat mo kat mabaybayan nan sa payan ti bagina? anya di kayat mo asawan? Mauma payan ni Juven amang kadkadwaken kwa na. Taawan sa ti aldaw adida agino. Amay, dadaulan na ka din ti biyag na? Kunak man o darapap na ako na. Amang isagana iti agpaay iti pamilya na. Saan ko man nga ammo? Kasano pa'y amay sagana na ngay? Nung kastaman tan tiraramidan na. Dayta ti saan ko nga ammo. Pagbagaan nyo Nung ata kontakam binilda. Kuma, anyaman ti nagbanagan ti ayan-ayat yo. Pren kayo lata Kinapod no na, Prima. Ay ayatak ni Dindo. Inayat ko iti awan ka asping na. Ngam tinay paayan iti patagtay tangayan. Sang kay baga namat ngay ayatan na ka? At patinggalang iti sao. No kumay baga na kanyat, ikak pa iti kagudwatawan. Wano makatawan, mabalin na nawatak. Ngam iso mismo tinangibag ka kanyat. Amabutang pailang amang ikasar kanyat. Tama nga no di na pa'y maipay ti usto pagragbangan na kasama. Iso nga, isagana na pa yan. Anya ang klase di pa nagsagana ti bagbagana. Sa ita, kasta tiraramidan na iti bagina. Kaya't naparwara na basol ko. No apay akas ti nagtungpalan ti relasyon ni. Ala, padasan mi akasarita ken Juven. Makamu kayo. No bilang, mabalin ngagsarita kayo nga uray iti video ko laan. Masapol analawag ti amin kada kayo. Sige. Naka-open ti messenger ko. Tapnawan mo't may bagbagana. Agyaman na, kontakak adagos ni Juven, nakasarita na ni Dindo. Alang arudan, Prima. Kastapay. Bye. Bye! Iti dahil jay, anay baga ni Benilda. Kasla at tapay namnama. Ama urnos ko mati amin kadakwada. Taamog na. No kasanot panagayat na kentindo. Kasta timbaga na? Wan, iso akasarita ta ni Dindo. Awan maala na iti panagparbartag na. Isumot ibagbagak ng kuana. Umanugot ni Benilda, nagsarita da iti video call. Ibagak nga rod ng kuana. Anya ti amuta, no agbaliw pa iti panunot na. No pa naibaga na kanya, nga inaklon nanti ka na dyan nga agar-aram kan kuana. Kat nakasagana amang kasar kan kuana. Wen barang agbaliw pa eh. Tasayang tinagbayag a relasyon da. Siyak ti masayangan. Nagsingpot ni Benilda. Uray mat ni Dindo. Day talaan. Takas iti nakunakon. Takrot amang sango iti kinaama. Kasta timbaga na? Isumot tinaibaga kanyak ni Prima. Iso ano at dawayam. Agsasarita tayo inton after office hour. Awen. Iti ayo yang tares to bar. Uri ag dinner tayon. Ket no maawagan tayo ni Benilda. Di awagan tayo. Padasan tayo akuntaken. Sige. Sapin ako mata makasaritak ana sayaat. Anya ti maikarim kinkwana. May kari? Wen, siyempre. Adakid daw na kin ka. Pabian. Aday bagak. Nga isumot laeng tinasaw kanyak ni Prima. Anya dayta? Saan ko nga mo? Ngay naklonan, wano panggap nan nga aklonan ti Canadian. Nga agar-aram kinkwana.
Anya? Iso ang masapol nga agkari ka kinkwana. Barang numasalbar pa iti relasyon nyo pare. Anya ko maakari. Natural. Ikarim kinkwana. Ngagkasar kayon. Apaman na sumangpet. Inumal pas ti kontrata na. Kwa, Anya ako? 2 taon ti kontrata na ijay. Nupod no. Nga da ijay abroad. anya ti kahit masawan wen. Kaano lang dedi ipapanaw na dito'y lugar tayo? Kalpasan na. Addan ijay abroad 3 months ago. Uwan na niya. Tila ang amok pare. Subsubukan na kalaang ni Binilda. Hoben, Ang itikas tangar aramidom. Ngagbarbartek kalatan. Ay, awan pare. Kunam. Kaya't mo pa'y nga isagana husto. Ti agpaay to iti bangunom a pamilya. Iso adi mo pa'y kayat ngay kasar ni Binilda. Anya itatiar aramidom. Ita, no agsarita kayo, ibagam kwa na nga apaman a sumangpet, kat pagtulagan yung ti kasaryo. Ta itilas udmot day ta akawan na ditoy. Isumot ti panangisaganam iti amin. anya? Mamin anumot lang nga aglabas day ta apanawan. Mabiit laang day ta 2 taon. Sige, kasta ti ibagakan ko na. Kat bayat mo't day ta apanawan. Agurnong kan. No mabarin pa'y kit di. Agabrod ka mo't. Aggindan kayon ton asumangpet. Kat kasarin. Anya? Surutom kit di ijay Dubai Kumita ka mo't iti aplayam ijay. Pasensya no medyo naladawa. Anda ngamin imay at kliyente me. Kat sinangok pa eh. Okay lang. Ag-order ka niti para ken ka prima. Naka-order kami ng kini oven. Kafe lang kada kami. No, ada sandwich kan juice? Okay na. Oo, no. Ay, kape man nga paiso. Sige. Mabiit lang. Ayabak ti waitress. Nasayaan. Tasaan manan nga arak ti inorder yo. Saan? Tayong bagat kindindo. Isardeng nanti pa nagbarbartek na. Usto. Awan maalam dita no di sakit. Kan amom ka di? Nga adda na ibaga ni Binilda kanya. Nupod ka nga isaganaam ti agpaay iti bangunam a pamilya. Apay adagdadaelim ti biyang mo. Nukas ti man ti aramidak. Gapuken ko na. Dayta ti dakkalabidot mo. Kaslapay kit din pabasulong ti gayem ko. Idinto a naglawag asikatek akim basol iti amin. Anya? Amok ngay ayatan nakalaunay ni Binilda. Ta saan kayo ang nagbayag iti nasurok awalo atawan no saan nakangay ayatan? Kasta Ahmed. Sanak man langan anaawatan. Kat, kasano nga rudan? No agsarita kayo. Anya ti may panamnamang kenkwana. Kat sapay lang ko tagbali pa iti panunot na may papanitik ka na dyan nga gusto kenkwana. At nakasagana amang kasarkin Binilda. Kahit nakadiasawan, insukat na kon. Amok ana aramid na ti kasday. Gapot sakit tinagam na ken ka. Gapot taawan matlagayam ti mauray na ken ka. Isat ko na kinidindo, prima. Sakbay nga awaga tayo ni Binilda. Masapol nga agkari. Husto ka, Huben. Oh. Apaya saan ka makasao, dindo? Anya ti pampanunutom ita? Sige, agkari aking kuana. Basta sana makiasawa iti foreigner. Basta Kat agyaman tayo laangan, no di na payla inaklon tayat dahi a Canadian. Baliwag ti agkari king kuana. Anyaman ti may kadeng na din do, saan mo kumaaguraan? agpaiso day ta, pare. Tano ami reason. Awan basol ni Binilda. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, prima friend! Agyaman na, tanakuntag ka, Binilda.
Wan, nga maturog akin ton madamdaman. Ay, kuha, Binilda. Ada kadwag. Mabit lang. Ha? Isuda ti kadwag. Dadyo ben kandindo? Kaya't nakakano akasarita ni Dindo. Sige, panawan mi ni Dindo ta makapagsarita kayo anaimbag. Apay, saan ka di makaawag asiksika? Indamraman mo pa'y da prima kan huben ang tinaktak. Kuha, amangan ko na no di nagsungbatan. Kat, anya di bagam? Kahit ko lang ipagaking ka, ngay ayat yung kalaunay. Ayat nga awan ka as-askan na. Pagkawanan na kuma, no saan ka anaawatan, Binilda. Anya nga ro tita? Baliwan ta ko mga ornosan di may papan katata. For what? Anya kumapay lang. Ay ayat yung kaunay-unay, Binilda. Nagbalin ang naliday tibiyag ko, kapot yada yung. Kat, asino ti akin basol? Siya ka di ti pabasulam? Saan? Ginupad kon ti amin kadata, saan ka di? Kat nawaya ka mat ka na mga ramid iti kunam a panagsagana para iti bangunam a pamilya. Uwan anya pa iti sirse biday no awang kamatan. Para ka dati amin na plano. Kat nuwad ako mapan nakabalin na. Kadwa ka man ang plano. Saan ko akayat ti agpatinggalaang a plano? Taawan sir-serbi na day tatin to. Ikarig, agkasarta na pa man na sumangpad ka. Pinumalpas ti kontratam. Anya? At ka din nakakatkatawa itimbaga. Asino tinangbilin kan ka, mangibaga kanya kiti kasta, ha? Da prima? Da huben? Pangadeng ko dahito, Binilda. Isu amabalin ka ding ikanak pa iti sa bali agundaway. Ulitak, apaman na malpas ti kontratam, kat sumangpad ka. Pagsalitaan tati kasarta. Kasano pa ita? Inaklon kon ti ayat ti Canadian a nagaram kanyak. Kat no agawid ak dita Pilipinas. Tulagan min ti kasarmi. Anya, Sorry langan, Tinto. aging kay tisan kayo pa yung nagkasara. Saan ka mapukawan iti namnama. At tuyak nga gururay kin ka. Anya? Uwan. At ayo ka man iti dinak. Si kapay lang te ay tak Binilda. Tinto? Oh, anya tinagtong palang ti saritaan nyo. San ko nga mo? Tasan mo tunay na nagsao ka dagiti na odeng himbatad ko keng kuana. Kasta ka di? Uwan. Basta imbaga keng kuana. Nga pa man na malpas ti kontrata na kat sumangputan. Pagsalitaan min kasarmi. Anyat ko na. Inaklo na ka nun ti ayat ti Canadian nga nagaram keng kuana. Katinto nagawi din ti Pilipinas. Sumuro ti lalaki katakasardan. Kasta? Ngem ko na keng kuana. Aging gay ti sandaan nagkasar. Sana ka mapukawan iti namnama. Anya ti sungbat na? Wah, ken imbagak nga gururayak. Kasta? Ket di tan tinagpatinggaan ti saritaan mi. Gusto ti imbagang. Mabayag pa'y day tangal daw. Adu pa'y ti mapasamak pare. Ket gapay ti dayta. Awati kong ti jaya da kanyak nagtrabaho iya Abu Dhabi. Abu Dhabi? Oh, wow! Dakkel ti sweldo ken every 6 months. Mabaling ko ti agawid, pinagbakasyon. Oh, nagmayatan. Ket asidigan ijay ti Dubai pare. Wen, ngamsan ko pa ipakpaka mo kini Binilda nung mabalin ti kadak ijay. Kasta? Ken bilinak mo ti prima. No adagun daw ay. Sorpresa ni Binilda. Mayat day ta plano pare. Tas an kakit ngagsansanu dito'y. Dita dua taon na kadak ijay. Ken dakkel ti sweldo. May saganak mat nga tanteg pa ito iti bangunag a pamilya. Pinubangunan mi a pamilya ken ni Binilda. Talaga amang namnama kalatakin ko ana niya. Nga ura imbaganan nga addan Canadian nga kayan ayat na. Uwan, agayin ahit dapay mudlaan. San dapay mo naggalay siya? Sa bagay Adan to pa'y agasawan. Kitagsina da pa'y laang. Day talakit din agayan ayat laang.
Nasaya at nga ron nakapagsarita kayo matlaan. Babay ni ti video call, ma. Nasaya at. Nang ron napintas ti ba nagpinagsaritaan yo. Napintas asaan. Anya ti kayat mo asawan. Napintas ta nakapagpalawagak kang kuana. Kat nagkariyak pa ano malpas ti kontrata na iya katakawid din. Tulagan mi matan ti kasarmi. Anya mo ti kinunana. Saan namat ngayon baga di na kayat? Bino kayat na. Wino umanugot. Gamkit di na ibaga na nga inaklon ng ti ayat tinagaram kin kuana akanidyan. Addan ka ayan ayat na ijay. Huwag ka no? Kat pudno nga tamat. Kaano lang nga napan ijay. Adda-adagos ka ayan ayat na. San ko nga mo man? Numaminsan nakurang ti pamatik. Tasan ba takas ta ni Binilda? Kita Basta imbaga kin kuana nga gore ha. Nga oray adda iti dayo. Ay teglata. Kasta. Kaninayon kong imbaga, nga aginggay ti sanda pa yan nagasawa iti dayja kanidyan ako na. Sa anak ang mapukawan, iti namnama. Amo ko, Ben. Saan na pastalaksidan ni Benilda ni Dindo? Hanggasam dayta, nasurok awalo at awandaan nagayan ayat? Kastala ang kalakat ipanagsinada kan panangisukat ni Benilda kan Dindo? Wan matkit di Kinapudno na. Nakurang ti pamatik nga inaklon nan ti ibagbaga na akanidyan anagaram kan kwa na ijay. Kaya't mo asawan, parbo na laing dagijay. Uwan ho, Ben. Kaya't nalaang asubukan ni Dindo. Adda na sa kanyak ni Dindo. Saan na kaya't amamon ti sa bali? Anya dayta? Uray siya. Ilimot na kanya. Wan. Ibagakin ka. Basta saan mo lakit di nga istoryan iti sa bali. Anya dayta? Ikarim nga umuna Well, aniyan. Nakurang pailat talag mo kanyak. Agabrod ka no ni Dindo. Anya? Aga sidaglang ti syudad nga ayan ni Binilda kanti papanan na. Sa dinang. Ijay ka no Abu Dhabi. Kasta ka di? Wow, Kaya't na ti makaurnong. Bayat ti kada ni Binilda ijay Dubai. Kat inton agsublidan nga agpadpada ditoy. Pagsaritaan da ti kasarda. No? Saan apod no nga agdan ka ayan-ayat ni Binilda ityang? Awagam tumankit di. Tiliwang. Nupod no nga adan ka ayan-ayat na ijay. Kumusta kayon, Papa? Masaya at lantanak. Di nagpagtanagan. Agyaman at naroon no kasta, Papa. Agad sika, kumusta mo ti trabaho? Awan parikot. Nasayaan nga ron. Wan gayam, Papa. Saan ang yung imay dita balay ni Dindo? Saan mo tan nabayagan? Naudin na di pa nagdamag na kanya. Nupod no nga dan, kainayat mo dita. Aniya? Awan. Ay, pilya ka nga ubing ako na. Iramraman nagpayan nga gulbod. Pasensyan, Papa. Kinapudno na. Nag-video call kami din na minsan. Tainawagan nak ni Prima. Saan ko nga amo akadwa na gayam da Dindo kan Huben. Kasta ka di. Nagsarita kami kan Dindo. Kat as usual, nagkarimanan. Nasaya at matanag sarita kayo. Kumain kami di kundaway ng agurnong. Nuday dati kayat na. Papa, adakon dito Dubai. Kat 2 taon di kontratak. Siguro, numalpas da ito yung kontratak. Ag-forgood akmatan. Katanya ti ko na rin to. Timokong. Apaman ka no amalpas ti kontratak. Kat agsubli akon dita. Agkasar kami kanon. Oh, mutla kayam. Pat kamon ti kayat na. Sa nabalita wala nga tawon na ita. Manumot lang aglabas ang tiyal daw iha. Makitan to, Papa. Ang mukmat kat. Ngay ayatem launa ini Dindo. Pudno day ta, Papa. Kat nasakit laon ay tinakam ko. Nukalpasan ti 8 atawan.
Kat basta agsinalatan ti dalan mi. Alawan, kanapok ngay ayatin nakalawunay ni Dindo. Taimbaga ka, Papa. Awan ko mati sa bali ang makam mo. Wan, uray kay papanan di panagulbod ko. Nalangarodan, Papa. Kastapay. Baliwak tumanan ti umawag. Bye! Bye. Kanyalakit din ni Papa. Isingir na pa lang ti panagulbod na kano. Kaano ti kunam applied mo, pare? Inton no may alawasin. Taltalak mo pa'y nga rod, ah? Tapno awan ton di rason nga gad-gad. Di parang ikasal ko kini Melinda. Kasanon? Nukalpasan ti panangis sa ganam. Ket adamat gaya mon asawa ni Benilda. No bilang kasanto man di mapasamak, pare. Awan maramidak. Uwan met kit di, ah? Ngap sana ka mamati. Pagkasta kalaka na ti panang lipat. Kan panang isukat na kanya. Kastamot ti ko na ni Dindo kanyak. Kasaritam tuman anasayat ni Benilda. Uwan man? Saan mo nga ibagbagakin ko ana? Nga agabrod ni Dindo. Uwan. Penkak no talaga nga adang kaayan-ayat na ijay. Naggulo dagi di ado. Ngam kasanon, nupod no kat mapaay ni Dindo itinamnamaan na. Sa balin tuman aparikot daytan a. Sana bali. Agin na si Dag ti ayan danto. Anya ti amom. No ijay dang agkinawatan manen. Sa bagay matkit di Sapay lang ma. No apay kit di adata ti masayangan launay. Siyempre malaksid a best friend ko. Kumare kan kumparik ida. Kasta akmut a. Kan agasam dayta. High school da pay lang idi kat agayan ayat dan. Aging ga a college da. Kalpasan na. Agbanang kaawan dayta a relasyon. Kaloka talaga. Inton bigatin ti flight mo. Saan na malapdan? Wan mama. Sana ba ni? Tadamad lang ni Maring akadwayo diti balay. Hindi nakapagdanakan. Nasaya tong kasta. Si kakit di ati agan na DJ Papanam. Awagan na kadagos, apaman na makadanon kay Jay. Ura iti panagbabam lang iti eroplano. Tapno ammo ka natalagad ka nakadanon. Namnamaan nyo dayta, mama. Katala, sapay la kumata na saya ati trabaho mi Jay, anak ko. Uwin, awan danag. Oil company ti pagtrabahwak. Kat sapay kumamot, tainton agsubli kayo kin Benilda, agkasar kayon. Ay, kasati kariking ko na, mama. Nupay din na sinungbatan timbagak. Amok apang panunudan na dayjay. Nasaya at laan ahano kasta, anak ko. Tasyak nga ina, masaya nga nakiti madadaol a relasyon nyo. Tinartarakan nyo dahi tayo tinasurok awalo atawan. Uwan nga rin, mama. Iso ajak pa na basta sukatanak ni Benilda. Kin basta lipatin nan tinagkaduhan mi. Iso nga rod. Ala, awan may pabalon ko kan ka, no di kararag ko. Anasaya at ko matipagtungpalam, iti papanam. Saan na malapdan, pare? Ala, agan-anad ka kuma. Agawag kanto na makadanon kay Jay. Siyempre, di ka madanagan. Kin ag-video call kalata no adawayam. Uwan, talaga nga gawag ak. Iti sa bali abanda. Uray di nak maawagan. Basta maawagam ni Benilda. Uwan mo ta. Adagayang maibalakad mikin prima. Tanagsarita kami iti cellphone iti rabi. Oh, anya dayta. Saan ka kumasumapsapol ijay iti sa bali? Ni. Apay kadin nga ramidag dayta. Kanda ito iti kang runaan pare. Ipakaamom matlaang kin ni Benilda. Ti kaadam ijay. Anya? Madmadi, no saan mo nga ipakaamo? Tama nga no ibaga namanan. Asan ka na pudno? Nagilimod ka kinkwana? Uwan na niya. Surprisam kit di. Awagam to.
Ket sarong karam iti ayan na. Talaga ka sa taramidak. No ada bakasyon ko, mapanak iti Dubai ngayon na.